Ndayitlanga miyitwa Mr. Mlengwa. Nitsemba kumstoloveri swami. Oh, leswi na dala leswi. A yi le byeli nchumu leswi. Ni va ku Bona prakatisani before nteka. Ni twa ku swi Nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga mi. What's up? Nkosi ya muganga. Muganga wa na va tlhela. Nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga mi. Ya. Va ta rila kwala. Se ni twa ku mkuzi ya muganga. Mkuzi ya muganga ku ndleka yini wa dumeni o kapi. Dumeni o kapi me an karati na men karata vavasati va. Mina vavasati va mina n'wansati a nga hundzi la ngala yi hundzi tshaka. Mlengwa. Byela sweswo me. Ndza chavisa tumbeta na vavasati va hina. Hayi mfu kona wa ku holophe n'wanuna loko va ziva ku n'wanuna nawe wa vula ku fanga navela hinkwako lo. O bibele va ka ku nava. Hi swo sweswo. Se mara mi chava mina mi lava kahle ku nava swi kahle phela dlayisana. Hawa hina hi khale karhi hi khale ri gemini. Loko na loko munhu a ri ndhuma ntlambi yi fane yi swi twisiseka ntlangu. Ntlambi yi vona sweswo. Swi swi ta teka sweswo. Va ta vona vukuzi bya muganga eka bidri swi fane swi saseka swi a mi fambisa swona. Mi nga dyoha dyohi loku mo hita. Swi ta teka. Nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga mina. Nkosi ya muganga. Hinkwako loko no bonga ku bonga mina. Ni nga hosi ya muganga. Nkosi ya muganga mina. Mbingisela mina mi ni twa kahle. Nkosi ya muganga. Teka piece by piece. Ana ni show ku ndleka yini. Ana so yingisela swona ni ta va nga ni twa mi ba so ku mi ndleka yini. Ara dlaya mina. Nkosi ya muganga. Ndisa sweswi no vula vavasati ni. Phela nkosi ya muganga. Phela vona va swi nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga. Nkosi ya muganga. Bonga mina. Ale njama. Wata Mi vona njani? Ya. As long as ya so. Mini khadi ku mahakela before. Mahakela before. So eish, ngita na flu kombela ku n'wina mati. Fana mi tshama yi prakatsaka. Va fane yi tlanga yana famba yi prakatsaka ne. Ku muganga. Nkosi ya muganga. Na ta bomba mati. Mlengwana. Aye. Kahle kahle intwa yini. Kasi mi endle yini? Herini ka no ku byela ku ri no hambana na nsati wa mina. A ni me ni vurile ku ni hambanile na nsati wa n'wina. He munhu no kumeka nga ni le ndlwini ya mehe ambedweni wa mehe. Eka nharhi pa. Byela ni bari vhele leswi swi tekisaka xiswona. Ni bari. I'm bad. Ni bari folk man. Kasi mi endle yini? Okay. Last time in hlambanyerile leswaku noni nge he ku kumi nakambe le mutini wa mina. Impela a ni na swo swa mi ni kumanga. Mina ni busy ni tirhela vana va mehe le joni leyi. Ni xava mbedo weti yi ta fika yi tlangela ehenhla ka mbedo wa mina. Hawa a ni fikanga mi le ka n'wina. Folk man Mlengwana. Wa ni kwatisa. Okay. Loko ku no awuti le ka mina. Nonsense leyi ya ma nonsense leyi. Na bizeka na bizeka. Iti chana ta mali. Nambara nonsense leyi man. I'm bad. Satwa me wambara nonsense leyi. I'm bad. Wa ni kwatisa Mlengwana. Mlengwana. Ya munhu hi kule swin'we ma. Ngombele pa. Ngombele ngandla. What is the man? Ringano jabu no son power sabawan. Out.
foni Diamond. Nasa mlomo. Diamond loyi. Yo.